референдум аркында біз байкотируем, қошылмаймыз. Ага. О, бізге референдум келішмей. Не үшін? Все это незаконно. И Верховный Совет Крыма незаконный, и Саумин, этот господин Аксенов, все антиконституционно. Во-первых, Баркере Бузан Сургунеттлер, уже ненадежные. И Эрмилетн Шаяплар, Чеченетлерн Шаяплар, Бузлерн Шаяплар, Бузлер Уларга Ишанмаймас. Улар Багун Шаяйта, Ярн. Ама Русия қошылмағас дейсіз ма? Жоқ. Не үшін? Мен бегенмеймін халқын. Дұрысын айтайын. Мен өлдірселер бегенмеймін. Русия бегілді, Украинада болмақ дейсіз? Украина бая ярдым берді бізге. Бая. Шоқ қолмаса да аз шоқ ярдым бере. Сіз бұл мәселеге, Русия қошыл мәселесіне? Жоқ, қошылмаймыз. Қошылмаймыз. Русияға естемеймін үшін дегенде, о полиция мемлекеті. Міне бүгін көреміз, олар әскерлерін кетіріп, Рада, Совмин, олар бұтын. Әскерлер басты оны, и әскерлерін түбінден олар сес алалар, бір қарар алалар. Біреуден сорамайы, біреуден бір шейтмейді.